Sonja. Moie Christine. Ma mir sinn erëm do. Iech och alleguerten e gudde Moien, e Bonjour. An haut si mer hei, fir iech eng Bande dessinée virzestellen. Op Däitsch heescht se Heilige Sprünge. An op Franséisch heescht se ganz flott Un coup de pouce du ciel. A wat et do awer alles ze entdecke dat verrode mer iech elo net direkt. Awer ween un dëser Bande dessinée matgehollef huet dru schaffen, dat wëlle mer iech haut verroden. An ech menge mir si wierklech frou, dass mer haut eng léif Madamm bei eis hunn als Interviewpartnerin, déi eis elo sécherlech villes doriwwer kann erzielen. Jo, mir sinn haut zesumme mam René Schmit. Kanns du eis soen, wéi et iwwerhaapt zu där Bande dessinée do komm ass? D'Idee vun der Bande dessinée, déi ass komm, wou mer iwwer 150 Joer Diözes nogeduecht hunn. An Dir kennt déi kleng Broschür hei, do waren eng ganz Partie flott Angeboter an do ass ënnert anerem och Heilige Sprünge mat derbäi. Et war d'Idee, eppes Intergenerationelles ze maachen, fir Kanner, fir Jonker, fir d'Katechees, wat e grousst Stéck an eise Poren ass, an och fir einfach d'Leit, déi Loscht hunn, Hei iergendwou am Land, déi helleg Plazen, déi et do gëtt, déi Pilgerplazen, déi vläicht an de Vergiess kënnte kommen, fir déi grad am Kader vun 150 Joer Lëtzebuerger Diözes nees, jo, nei ze beliichten. Wéi hutt Der dann eigentlech de Choix gemaach vun deenen eenzele Plazen? Well hei steet eng Kaart an Jo, wou féieren eis déi verschidde Plazen dann eigentlech hin? Ma bei der Idee vun den eenzele Pilgerplazen hate mer d'Land vu Lëtzebuerg am Bild. An jo, wouhinner geet een am Fong éischter hin? Jo, op Eechternach. Mir hunn zu Eechternach ugefaangen. Eechternach mat sengen Tracen vum hellege Willibrord, d'Sprangprëssessioun. Net ganz wäit vun Eechternach ewech gëtt et och Spuere vun der eelster Marienveréierung zu Lëtzebuerg, op der Girster Klaus. Eng wonnerschéi Plaz, vill Leit kenne se net, duerch déi BD vläicht nei kucke goen, nei entdecken. Duerno si mer eriwwer gaangen an d'Por Iewescht Sir Saint-Esprit, do gëtt et een Einsiedler, de Schetzel, An eng wonnerschéi Plaz, déi mir och ganz oft net esou gutt kennen. Duerno si mer erofgaangen, Dräilännereck, Musel, Agamer, Saint-Nicolas. Do gëtt et op der franséischer Säit eng Plaz, déi heescht de Kaaschtel. An, bon, fir mech war dat och eng ganz nei Plaz. Duerno geet et weider, Kildall, Notre-Dame des Mineurs. Jo, d'Léif Fräschen, dat ass de Lëtzebuerger éischter ee Begrëff. Da si mer weidergaangen an de Kordall Sainte-Barbe. Do gëtt et esou eng Muttergottesknippchen zu La Madeleine, och eng ganz, ganz schéi Plaz, déi, jo, fannen ech, och méritéiert entdeckt ze ginn. Duerno geet et dann erop Äischdall, Helpert, den Helperknapp, rëm mam Willibrord, awer net nëmme mam Willibrord, wäerte mer gesinn am Buch dann. Atertdall Saint-Clair, rop an Uewersauer, Pirmin, do gëtt et dann de Përmesknupp. Voilà, virdrunner hate mer nach Randschelt, d'Kapell vu Randschelt, och mam Willibrord. Nom Pirmesknupp gi mer rop op Wolz, jo, Wolz, Fatima, an déi wierklech déi Wuerzele vun deem Verspreechen, vun deem Krichsverspreechen uewen op Beessent, dann bis erop an d'Spëtzt vum Land an d'Helzer Klaus, och ganz flott ze entdecken, an do gi mer eriwwer erof dann op Veianen, wou et d'Bildchenskapell am Bësch gëtt. Jo, wann een elo kuckt, da seet ee sech, do gëtt awer nach aner Plazen, déi hutt Der net beliicht. Bon, dat wier vläicht e Projet fir eng zweet BD. Wee weess, vläicht gräift eng Kéier een déi Idee op. Mee mir sinn op jiddwer Fall vu Veianen erofgaangen an d'Stad, an zwar an de Stadgronn bei déi schwaarz Noutmuttergottes an duerno erop an d'Kathedral, wéi kënnt et anescht sinn, jo, fir do och d'Veréierung vun der Tréischterin am Leed, fir déi och déi Wuerzele vun dëser Veréierung ze kucken an de Kanner an deenen Erwuessen dës Geschicht, déi an d'siwwenzeent Joerhonnert zréckgeet, jo, méi no ze bréngen. Op jiddwer Fall hate mer ganz vill Freed. An déi Leit, déi gehollef hunn an der BD, besonnesch och de Wolfgang Fleckenstein an dann d'Zeechner vun der BD, déi kommen aus Norddäitschland. Si sinn net kathoulesch gewiescht, mee si hu sech ganz gutt eragefillt an dee ganze Projet an voilà, gouf mat ville Leit och geschwat um Terrain bei deenen eenzelne Plazen, wou et iwwerall, jo, gutt Séile gëtt, déi nach oppassen, datt déi, jo, Plaze propper sinn, datt se gepflegt sinn an datt d'Dieren op sinn, wann d'Pilger kommen. Renée, mir si lo nach e bësse virwëtzeg. Wat ass dann eigentlech deng Liblingsplaz gewiescht? Ma meng Liblingsplaz, dat ass d'Helser Klaus, definitiv. Awer am Buch, wéi et fäerdeg war, du war et d'Plaz vum Schetzel. Dësen Einsiedler, deen am zwielefte Joerhonnert gelieft huet am Gréngewald, jo, seng Säit ass wonnerschéin. Einfach leben. Einfach leben oder einfach leben. Eng schéin Invitatioun, grad och am Joer vu Laudato Si, d'Natur nei z'entdecken an sech wierklech beschenken ze loossen vun dëser eemoleger Rou, déi et op där Plaz gëtt. Jo, merci René fir dee léiwen Interview do. Gär geschitt. An ech denken, mir selwer kënnen Iech och nach eppes iwwer d'BD erzielen, well d'Sonja an ech, mir waren, haten eis och schonn op den Tour gemaacht a mir waren och schonn op enger Plaz. A wou mer waren, dat verrode mer Iech awer elo net, well dofir sollt Der dee klenge Film kucken, dee mer zesumme gedréit hunn op der Plaz. Mee an dësem Buch hei fannt der elo nach eng Kéier Déi vill verschidde Plazen, mir hunn d'Landkaart gekuckt, d'Renée huet eis gesot, dat geet vum Norden, Osten, Süden, Westen, an an dësem Buch sinn ebe 4 Kanner, oder et sinn der souguer 5, déi sech op de Wee maachen an dat entdecken. Maacht iech och op de Wee, lo kënnt d'Summervakanz, et gëtt Zäit, dass mer mol eist Ländchen besser kenneléieren, zumools an dëser Zäit dach, déi mer elo hunn. Also maacht iech op de Wee mat dësem flotte Buch! Jo, dir stellt iech awer vläicht och elo d'Fro, Wou kritt een dat Buch dann eigentlech? D'Buch kann ee mol éischtens kafen direkt am Bistum, et kann een et an der Librairie Ernster kafen, et kann een et och bei der Erwuessebildung kréien. Et gëtt dat Buch op Däitsch an op Franséisch an et kascht 15 Euro. Also Maacht iech op de Wee a schéckt eis Fotoen eran, wou der waart, well dat ass och eng spannend Saach. Firwat net, haut ass et modern e Selfie ze maachen, maacht e Selfie mat der Kapell, mat der Plaz, iergendeppes wat iech do besonnesch gefall huet a schéckt eis et eran op kathol.lu. Dat wär eng ganz flott Saach an do géinge mir eis all driwwer freeën. A vläicht begéine mer eis jo och iergendwou, well mir hu wëlles och nach déi aner Plazen all kucken ze goen. Mir soen iech dann alleguerten Äddi a mir hoffen dir hutt vill Spaass mat dëser flotter BD. Allez, Äddi alleguerten!